Welcome back to Politics Watch. This is Sir P. Today mi a go talk about your favorite artist again. Vybz Barabbas, AKA Vybz Probox. Mi a go show unu how Barabbas being removed from the streets of Irie Man and the link with him and Tesha Miller getting mashed up had a major impact on crime in St. Catherine North and South, which is the two main place dem where him used to operate. Mi a go even show unu the numbers. Mi a go show unu the data fi back it up. Vybz Barabbas, AKA World Sprat. If he was a hockey player, his name would be Wayne Spratsky. If he was a basketball player for the Lakers, his name would be Sprat Barnes. If he was a Formula One racer, his name would be Sprat Verstappen. If he was a bike racer, his name would be Top Sprat, Ras Spratly Oku. So on and so forth. How much a unu know the Barabbas song name One Way? Yuh know that song deh? Inna that song, Barabbas says, "Bulby, I'm God." Bulby, mi God that. Yes, Barabbas the blasphemer seh, "Bulby, I'm God." So when yuh see man tattoo "Love God," that's why mi always ask unu the question, which God? When yuh hear Jamaicans seh God, 'cause Jamaicans call everybody God, yuh know. Fi yuh buy dem two Guinness and one Timberland, yuh a God. So when yuh hear Jamaicans seh, "God this and God that," yuh haffi ask dem, which God? A Bulby. A Barabbas God. One a him God dem. Barabbas the blasphemer. AKA Peeble Daddy. He got more head than he got body. From Bulby days, Barabbas a sponsor murder. Mi drop the video long time and tell unu seh when time unu see Barabbas behave certain inna dancehall, when unu see Barabbas kick down Ninja Man and all dem something deh, nuff things deh Barabbas gwaan wid from dem time deh. The reason why his fellow Demon Hall artist dem mek him get weh so much is because dem fraid a who stand up round him. Dem nuh fraid a Barabbas himself, yuh know. From Bulby days, to Tesha days, to Blackman days, back to Tesha days. Barabbas has been sponsoring the Klansman gang. And a dem mek Barabbas can do nuff things weh him do and get weh wid. Nuff time him must DJ and selector get beat up. Yuh know how much a unu favorite selector dem get dem face buss up 'cause dem play the wrong song? Man weh seh him come from bad man place too, and him know man, get fi him face buss up and all kind a things. And a nuh 'cause dem fraid a Barabbas himself, a 'cause dem fraid a Klans. A go show unu how Barabbas, right, sponsoring, right, and boosting up Klans made St. Catherine North, St. Catherine South, and Jamaica as a whole a worse place. And when him come from prison, him seh these words, yuh know. Big up the Labourite thugs dem. Big up the PNP thugs dem. And the politics we a talk, we a talk badness a one done. One done. Tesha Miller. That a when him come from prison, the man only said, even if him did do it, him change now. Yuh a gwaan like people can't change. Yuh a gwaan like seh this and that. And mi talk to God and God seh it's okay. Which God? Tell yuh seh Barabbas the blasphemer good now? A so it work? Interesting. Understand this, the Klansman gang could do what many other gangs couldn't do because of the Barabbas link. Barabbas used his fame, used his influence, and open nuff doors fi Klansman and Tesha. As mi seh, from Bulby days, but inna Bulby days, him wasn't as big as by time, yuh know, Tesha Miller start tek over the gang. Barabbas would use dub plate and win over nuff a unu favorite don dem. Anytime Tesha want a link inna a certain area, especially the area traditionally nuh really like tek talk from outside man, Then Barabas will seal up di link. Because dem want Barabas fi mek dub plate gi dem. Special dub plate. Nevada Hodges used to play a big role inna dis. C4 can tell unu bout it. Memba seh all bad man worship Demon Hall, yuh know. So getting a special dub from a big Demon Hall artist like Barabas, too good to resist. Dis allow Tesha fi spread him wings right across, right, Saint Catherine North and South. Mi tell unu seh Klansman is way bigger than dem rival WANADA. Anybody who tell yuh otherwise is either a political loyalist or a rookie inna dis. Klansman, even though yuh know dem for being a Spanish Town gang, a dem run off nuff a Portmore. Nuff a di place dem weh yuh see start get mad inna Portmore, a Klansman turn it up. People a Gregory Park know dis. People a Waterford know dis. People a Spanish Town know dis. Who unu think a di main people dem a link mi a seh likkle YouTuber? I'm not directly affected by any a Barabas foolishness. I'm not speaking for myself. Mi a talk fi di people dem. Nuff people from Spanish Town and Portmore and dem place deh beg seh Barabas back a road, cause dem know who di real Barabas is. A just true dem cyaan talk publicly. Certain areas like all Central Village, that has been troublesome fi any, yuh know, quote unquote don really run like that. Central Village is a spooky place, yuh know. Dem kinda hard fi tame. Many of di Klansman don dem at one point did a try tek over dis and try tek over dat, and then dem, alright, better wi link wid da man yah, link wid da man yah. Same Central Village deh. When Tesha dem did waan start expand certain way, just call Barabas. That's why it was a hiding ground fi nuff a di Klansman dem. Memba who go up deh go dead? Memba Bad From? When time nuff a di Klansman dem did hot, dem coulda link wid Central Village man dem and hide out certain place. There was an understanding. Linstead, nuff a dem place deh. Barabas music help set di link. Because memba seh nuff a yuh favourite bad man dem a groupie, yuh know. When dem seh Barabas waan mek a link, dem seh, "Wah? Dem man deh? Worse dem a get one, two, three special dub. Nobody nuh have dis." But when yuh seh Tesha waan call mi, "Alright, mek di link, man, mek di link, man, mek di link, man. I want to, man, I want link inna mi DJ." Tesha saw his greatest expansion through Barabas and music. It was the same formula Blackman copied. Except Blackman now carry it more formalized weh actual tune a mek weh him and Barabas share the spoils of forever. Jones Avenue Records, a Blackman ting dat. Every time nuff a dem tune deh play, that's why yuh can never truly write off the Black Dog. Because as long as money a come in and royalties a come in and song a spin, it can tek time build up and build up and build up. All thanks to Barabas. But a Tesha, well, Bulby originally, but a Tesha dem really, right, mek dat ting deh spread wid using music as the channel fi mek the link dem between the different gang dem. And Tesha can put in one 1 and 2 87, then it turn 3 and 4, then it turn 10 and 20. Next ting yuh know, the local don get kill off, Klansman dem tek over dat. Cause 87s love hype, love excitement. So once dem hear seh DJ a pass through, dem quick fi let dem guard down. But the DJ is an emissary. Big sponsor to the amount of gun weh Barabas buy ghetto youths. Barabas is one of the worst type of people. Barabas is no different from a dirty hard politician who used to go round and give ghetto youths so much gun and then tell people seh, "Bwoy, when yuh fi do something bout the crime, see mi Barabas stay. Buy how much youth gun," and then go sing tune bout ghetto youths and ghetto youths and the system. Why yuh think after dem hold on pon Barabas, him coulda tell dem which part how much gun deh? A try work out deal. This is a fact. Barabas give up how much gun? Why yuh think him can give dem up? Why yuh think him can point dem to the exact location? Him did a buy dem. And if the man never move nuff a the gun dem, Dem will find nuff more. Barabas is a youth. Ask people from Big Yard and dem place about Barabas. Barabas did buy one Donald 120 gun, and as soon as dem fall out, him call police. People think seh when time mi mek video about Barabas, is about Lizard. Lizard? This bigger than Lizard. If this is about Lizard, yuh wouldn't see no more than two or one three video. Di best thing fi ever happen to Spanish Town and Portmore, or Saint Catherine North and Saint Catherine South, was when Barabas come off a di road and di Tesha link mash up, because he was no longer free fi physically go inna di community dem go link wid da man yah and link wid da man yah. Him could send money from prison and buy gun from prison, but him couldn't turn up and link certain man physically and build certain relationship, which is what Tesha enjoyed. Barabas could link directly wid a don from next place, mek di link, and then Klansman can tek time move in. Mi a show unu stats wid Saint Catherine North. 2007, again, this is coming from the page, Spanish Town News. Pick dem up. Actual stats wi a look pon now. 2007, 164 murders. 2008, 186 murders. 2009, 178 murders. 2010, 211 murders. 11, 178, 12, 117, 13, 123, 14, 118, 15, 121. When yuh look pon yuh screen, after di year 2011, Saint Catherine North has never seen 150 murders again. Since 2011, remember, the Blackman versus Tesha war happened after 2011. When people talk bout di maddest war Spanish Town ever see, dem talk bout di Blackman versus Tesha war, and dem talk bout when time Blackman go pon him rampage. When him start kill off any and everything him nuh like. And yet still, it never touch back 150. Di closest it come was di year when time Blackman get released. That's how him and C4 get fi link. 'Cause remember, him get released from prison, get introduced to C4. Him used to drive round, sit down inna di car and watch di murder dem tek place. And even that year, Saint Catherine North didn't see 150 murders. Since 2011, Saint Catherine North has never seen 150 murders again. What happened in 2011? Did 87 stop mek? Did gun stop mek? Did people stop buss gun? What changed? I'll tell you what changed. Vybz Probox went to prison. And Tesha Miller and the Klansman gang lost one of their biggest sponsors and instigators. Yes. When Owen Ellington did come out and seh Barabas and him gang responsible for over 100 murders, there was an outcry. Memba dat? How him fi come seh dat? Just one DJ, dem a fight against him through him buy di Benz. Dem a fight against him through him hear seh, bwoy, look how dem a fight against Barabas, nothing bout no crime. Even though yuh hear him talk bout Tesha and Klans, a just music, a just words. When Owen Ellington come out and seh, Barabas and him friend dem for 100 murders and him sheep go inna uproar, if anything, Owen Ellington underestimated that number. It nuh mean seh Barabas kill 100 people, it mean seh di gang weh Barabas is a part of, fi him own a likkle thing within Klansman where Tesha allowed him, was like a mini faction of Klans that would float freely between Saint Catherine North and South. And Barabas was dem biggest sponsor. That gang help reshape Portmore as you know it. When Tesha Miller did want to expand, especially inna Portmore, nuff a di man dem was a part of that gang. So when yuh hear Owen Elton seh over 100 odd murders, if anything, the figure wasn't high enough. Some of those murders, Barabas directly ask Tesha Miller fi get out man, because Barabas was trying to become his own don. Barabas was essentially operating as a underboss fi Tesha Miller, but a him did a responsible fi Waterford and dem place deh, because di strength weh him a come wid a come off a Klansman. Memba Barabas dem did a war wid people like Mikey Pelp and dem man deh. A long time Barabas a try play don. Him and Mikey Pelp and dem man deh did a war how long dem do one fake peace march. After di peace march done, di amount a people weh dead. Barabas did have fi him own a likkle section inna Klansman weh him coulda program and send go kill man anywhere. Fi anything. He got this because of what he did for Klansman and Tesha. When dem tek Barabas off a di road in 2011, Saint Catherine North and South has improved ever since. Memba, in 2010, there was a Tivoli incursion. Murders went down in some divisions. But if you look on your screen, you will see that year, 2010, murders hit 211. The incursion happened in May, the first half of the year. And Saint Catherine North still saw 211 murders that year because the incursion was mainly towards the West Kingston 87 dem, the Mobay man dem, and the man dem who did come from rural Jamaica fi help fight on the side of Dudus. Saint Catherine North never have nothing fi do with the incursion. It never affected Saint Catherine North. As you can see, the next year, it had 178 murders, the same amount as 2009. The year of the incursion, Saint Catherine North saw 211 murders. So some divisions across Jamaica saw big reductions because of the incursion, especially place dem that link directly to West Kingston and Dudus presidential clique. But Saint Catherine North, Tesha and Klansman were just fine. Just fine. As mi seh, 2011, they saw the same amount of murders as 2009. But 2011, Barabas went to prison. Klansman lost 87s that year, like JJ Nakis, Speedy, and dem yute deh. Remember, Speedy and JJ Nakis and dem yute deh were replaced by people like Sci-Fi, Barber, Haggis, and dem people deh. Memba seh Wormy is still deh bout. So it can't be the 87s. Because Klansman nuh short a 87s. Not even Apex 87s. When Sci-Fi dem did a kill everything dem can touch, dem still couldn't mek it touch back 150 murders fi the division. When Blackman did a kill everything him can dream of, him couldn't mek it reach 150 again. The last time Saint Catherine North saw 150 murders was the same year Barabas went to prison. One Order have had many likkle squabbles. Klansman have had their internal squabbles. Still can't reach 150. Statistically, the best thing that happened to Saint Catherine North was Barabas going to prison. It's never seen 150 again. When Blackman left prison the first time, and he was on his rampage, a him carry it the closest, ask C4 bout him. Still couldn't reach 150. Now you can look and see even C4's influence. Low 100s. Guy, the 5 years leading up to Barabas prison, the 5 years leading up to 2011, the year Barabas go a prison, Saint Catherine North average 183 murders. 5 years after, it average 125. 5 years before Barabas go prison, and di Tesha Linton get mash up because Barabas not on di ground fi go round and meet don and buy out and gas up and boots up and give out some likkle fool fool unnecessary killing orders. Let mi repeat. 5 years before Barabas go prison, di average murders in Saint Catherine now was 183. 5 years after, it average 125. So when yuh hear people from Spanish Town and Waterford and Gregory Park tell yuh seh di best thing fi happen was when Barabas go a prison, now yuh know why. Now yuh might seh, "Yo, dat a just chance, dat a just chance, dawg." Even though from 2011, right, Saint Catherine North has never seen 150, no matter wah a gwaan, no care much wah a gwaan. Even di one a di war wid Mark and Wassy dem couldn't carry di 150. All dem ting deh, but still, a just coincidence, dawg. Alright. Let's look at Saint Catherine South, weh include Portmore. Ready for this? Are you ready for this? 'Cause yuh seh Saint Catherine North is just coincidence. Let's try and see if we can see the same pattern in Saint Catherine South. Saint Catherine South, 2007, 125. 08, 113. 09, 164. 2010, 148. 2011, 125. The year after Barabas go prison, 99. The year after Barabas go prison, 99. 2 years after Barabas go prison, 85. The 2 years after Barabas go prison at Saint Catherine North was 117 and 123. Two a di lowest we ever see fi division dem time deh. And Saint Catherine South, the 2 years after Barabas go prison, it drop to 99 and 85. We've never seen 85 since. We've never seen the 80s since in Saint Catherine South, since 2 years after Barabas go prison. His removal off the street was the best thing that could happen to Saint Catherine North and South. Barabas was Tesha Miller's biggest sponsor and instigator. Other people with money would hire Tesha fi do like one killing a one man weh dem nuh like or something like so. Barabas was active till him get fi him own likkle faction inna Clans. That's how Roderick dem deh round him. That's how Roderick deh round Barabas. Till yuh see him inna house, till yuh see him a kill lizard. Roderick was a high-ranking member of Klansman, one of Tesha Miller's most prized 87s. Why do you think he was around Barabas? Why do you think Barabas rent place fi him a Cherry Garden? Why do you think Barabas could tell di police dem weh Roderick deh, fi Roderick dead? It's because Tesha gave Barabas fi him own set a youths dem, and Barabas did a gas dem up. A dem youth deh mek Barabas help get a stranglehold pon nuff place inna Portmore and start become quote unquote don. A whole heap a people inna Portmore despise dat dirty heart Mister Potato Head Barabas, yuh know. Dat is why, even though mi tell unu all di time seh Paula Llewellyn miss di hoop whole heap a time, but she was one of di few people dem who did serious enough with di police, di few police dem who was willing fi work and never get caught up inna Barabas stardom. Dat tek Barabas off a di road by finally building a case. Finally. Di police dem weh used to work on Barabas were groupies. Every time something happen and dem go fi Barabas, dem were too busy caught up in di fame. And by di time Barabas tell dem two, three name, dem run go kill di 87. And dat is it. Dat is why when time dem hold on pon Barabas, him start leak like a water commission pipe. Him start leak like him have a problem against Tanjit. Yuh ever put on pipe yet and nuh put on a Tanjit? Wah happen to it? It a go leak. Dat was Barabas, because dat him used to. Him used to, when time dem start question him, him just give dem di man dem name and tell dem fi go kill dem. Dis time, dem were like, "No, case a build pon yuh." A dat ketch him off guard with Lizard. Barabas give dem how much gun and how much wanted man location. Gave dem di prize of all prizes, Roderick. Still wasn't enough. Because Paula Llewellyn and di police dem decide seh dem nah give Barabas no deal. Barabas used to always get di, alright, tell weh man deh. And dem go kill di 87 and then put it pon di news. A wanted man was found. He challenged security forces and he was killed, and everybody seh, "Yo, yeah man, dem a work." When time deh di man weh a sponsor di madness. Dem time deh di DJ boy weh a gas up di youth dem was getting away. When time di Jackie video drop, when time di massacre video drop, yuh will see. Barabas is di type a youth weh set up him own 87 dem fi dead. And then when time him dead, him order retaliation against a group a people who nuh have nothing fi do wid it. And then people seh, "Yo, Jah know, di boss kill back somebody fi him man, and a him mek di man dead inna di first place." Barabas order man killing. And then gone comfort di family. When a time fi go Irie Heaven, unu and Barabas go have a great time. It's no surprise that Vice Barabas is as popular as he is in Jamaica. Di people dem who tell yuh seh dem love God more than everybody else. Di most quote unquote conscious people ever. Di home base fi Rasta. Most Rastas per square mile. Most churches per square mile. Meanwhile having most murders per capita. And most jacket pickney per capita. You cannot make this up. Anyweh yuh deh and see a notorious pickney molester a champion, know seh di people dem vile. Cause dem mek him dem champion, even though dem know what he is. Barabas and Tesha Link get mash up in 2011. Barabas is no longer on di ground. He was no longer free just giving this and giving this and ordering this and ordering that and mek link wid Tesha and all dem ting deh. When Blackman became don, him start side wid Blackman. When Blackman ting weak out, him switch back to Tesha. Di timing of Tesha Miller's anti-gang turned out to be a stroke of absolute genius, because if Tesha Miller never lose dem youth deh pon anti-gang, unu woulda see Spanish Town and Saint Catherine North right now. Di reason why Tesha Miller cyaan get fi really do weh him waan do, even though Barabas back on di streets a re-strengthen him, is because di anti-gang drop pon Tesha. Understand di timing, guy. Unu know wah a gwaan inna di street, unu just listen tune. On your way to work, on your way to your corporate work, yuh ain't listening to yuh. Shot out di brain and di brain a leak, and then mi just nyam di brain like one dog. And then yuh put on yuh, yuh know, yuh mask and then go work. And yuh tek it off back 5 o'clock at daytime. And then on di way to home, yuh hear mi chop out di heart and mi nyam di heart and then nyam di lungs because man a real bad man. While yuh going home wid dat soaking inna yuh brain. And yuh see, no man just words, man. Barabas and dem man deh, no man, a want to dog. Look at yuh, just bad mind. Understand yuh nuh know wah a gwaan. And even when yuh find out wah a gwaan, yuh a go do mental gymnastics to keep supporting it. So yuh feel like yuh not part of di problem. And no matter which video yuh see drop, yuh tell yuhself seh, "Yeah, but surely dat don't include me because, I mean, Sunday morning, because, I mean, I go to church and I pay my offering. Or mi go a Bobo Hill and mi chant, so, I mean, I'm one of the," so, well, look at yuh, but seh it don't apply to me anyway. Sure, sure it doesn't. Patreon squad, big up unu self. TIA, yuh done know, more life. Ultra squad, stay circling. Bless.